nwng bai tongya, ba nini bihik oino chwla bai tongo, nwng nini bihik ni uporo choritro tisa khna bwle yasi. Tisa kha tisa sari. Tisawi nwng bono to sawi to bono biswas khlai phaikha na bwle. He da? Nini, nwng tabuk bono sakha na bwle je bini bohok bwsa tongmani nini ya buini sini sai tubukha. To sabo sai da? Sakha na bwle nwng bono, nwng bahai khe sarak sa kokno. Nwng bai bo kaijagwi phaisa nini nogo phaisa bo okra wngkha nwng bahai khe bono sarak je abo nini bwsa ya nai. Nwng bai kaijakma bosor kaisa wngkha, tabuk bo pregnant wngmani se 9 months siko. Nwng bwkajani swkang pregnant wng phaikha bini nogo. Haino sare. Tamni bagwi nwng kaisa kaisa no bihik no haino khela da ma tong bwrwi rokni life no. Che sengra da ma tong. Ano bo life thungya bwle. Sab thungsa khe tabuk. Video off kora. Harke sari. Mung kwrwi Tripura. Mung kwrwi. Nini boyos khe? Ha? 18. 18? Sabo kano 20 bosor sa sari o? 20 bosor ya. Swngchaya mani nwng aro bojo nugui nai sa. Report wngnai. O FIR o se. 18 da? Nini Aadhaar card? Dila no? 18 years, hingke nwng buphuru kaijakma kwlai kisa? Ha? 2007, 2007. Video ID does not become. It's not even 18, it's 17. ये तो और केस तो और ऊपर हो गया। ठीक है। So, takhuk mung kwrwi, dai. Nang bung phak sakari sika. Nini babu, nini ama, no sai diba, sa phar nung sing diba. Tamo do nung, tamo wansugwi Bangalore phaimani sakani mwnai. Tamo wansugwi Bangalore phaimani. Kam hai phaimani ta. Thik khe sari ano, please. Kubui kok. Kam hai phaimani ta, Bangalore ta. Kubui kok. Kubui kok. Kubui sao, kam hai phaimani ta. Kubui mane kubui. Close it, open the door. It's hot. Thik ase? Thik ase? Thik ase, gana pai. No problem. Sagar, tamni bagwi Bangalore phaimani. Ano kam khai phaimani ta bo. Kubui kok. Tamo khaina Bangalore phaimani. Khai phaimani. Omo no kubui nale. Tamoni bagwi nwng kam khaina phai. No, mas mani no phai. Tamo no mani ya. Hamjaka twi phaikha bono. Do bono ta hamjaka nwng twi phaikha. Nini ayang bihik tongnai khe? Bono phan sajak bwle. Ha? Bono phan sajak bwle. First tamoni sajak. Bono khna na. Hamjagwi namani ya. Hamjagwi namani ya. Ani mane friend loge thangmani bo loge. Bo phago ma tangma thangmani bo tlai thang balani bwrwi bai. Bo lo bwrwi ma thangma. Kubui kok sadi ano. Kubui sa, kubui. He, ekdom kubui. Kubui sa. Nini kok kubui o. Sani sa. Kubui kok. Kubui sa. Ekdom kubui kok nango ang. Mwnai, khnadi. Nini logi o chwng na jabardasti khlainai, na bunai, na toknai. Kwnwi. Ang nango pura kubui kok. Ang story already saimanjak, nini bebaro saimanjak, nwng tamo khaikha, tamo khaiya, amo ang jotono saimanjak. Tabuk ang nini khuktwi khnana muchungo, nwng ano jodi chalak sai tong, nwng bejal wngwi mano. Ang sai tong. Ano jodi chalak sai tong, nwng bejal wngkha, ang nono chubawi manya. Bujikha da? Nini boyes tini 18 se kaya kho, document hisabo. 3 mas. Mas kaisa wngthung, 2 mas wngthung, jesphano wngthung, kaya kho. Tini nini life start sing drop kho. Nwng ano jodi kubui kok saya hwnkhe ang nono kun chubai maya. Buji khna le? Ang bo muchungya je Tiprasa khoroksa aswk boyes komo police ni case o thangwi jail o kwlai tongwinani. Tamni nwng bono twi phaikha bo, bo 16 bosor, 17 bosor sugo. Kaisa boni bo minor case o thangno. Nwng kaisa minor no khogwi twi phaikha. Nwng aingo bo bihik okra no bai khibi kai phio. Phainai maso delivery. Ha? Phainai maso delivery na le? Nwng ha se hamjak ya kha bai khe bo okra kha. Point no tong, ka kaisa kha. Kaisa to kaisa kha. Dongkor chakor khlai kena le? Kham rok tamo kaisa khna le? Nwng bahai khe hamjak ya sajak na. Hamjak ya bahai khe nwng kaijakna phuru khe tamo objection rwli asa hwnkhe. Hasa hamjak ya hwnkhe. Sumui ya ta rwjak bwle objection ta rwya ba. Hwnkhe bahai khe tamni bagwi ma kaijak ba? Nong bagwi se mani ba ma kaijak, nong bagwi se force khai kha kaijak. Tamni bagwi nwng 17 bosor si, 18 bosor si kaya kho bahai khe nono force khlai kha? Ang ani dol ni logi thangmani no khe oro thangwi kok khe bo, mane ang khe ma tangjak khe bo ma tangjak, but ang kunu kisu khaiya, but boni logi thangmani sa. Oni, hingke oro si, mane, aboni bepare, mane, twi ma phaikha ang, mane khe. Hingke abo si borok, mane, twlai ya case rok nai hai ta, mane, bichar rok nai. Hingke ang sabo sa? Boni cousin sabo ta. Bini cousin khe boro tong? Samung kha. Ar tabuk bini kaka ni subject o. Ang tongo. Aboni nwng bo saimano do. Borokno kaiphuru nwng khor saimano saidima? Hwnkhe no koi da, borok pori tongma bai. Okay, nwng khe? Aphuru ang Bengaluru se. Nwng Bengaluru no. So nwng bo borokni story saimaya? Asole ang sai sumung no. Borok bo tongma mwchang siya bo. Okay. Ekhono ang bo chinta de, but bono so ang jono bono biya nukha. Bo thangkha, ekhono ang sini kok ani bike tongma ba. Bono help khaikha dol hisabwi. Bono tha kok ang o jaga phaikha o sati. Ega ang nokni makhang, mane, ani makhangni, makhang naklai mani kha rajak kha. Abono phal olo bwsajak bono, mane, tamo hwnkhe, ani dom bwrwi tongmani sa, tamo phal sa, ani, mane, girlfriend tongmani sa. Hwnkhe roi de kai roi. Aphuru girlfriend khe sabo tongmani bonda? Na, onyo. Bo ya, ta onyo tongmani. Onyo tongmani. Kaisa girlfriend hwnwi life o? Kwnwi si, only two. Only two hwn sao tabuk khe. Tabuk no bihik kaisa tongo, girlfriend gana kaisa tongo. Aboni bade bo kwrwi phuru bo nini girlfriend tongo. Ta kaisa kharo, kaitham tong thaka. Kaitham to kaitham. Aboni se bade ta kaisa case sabo jo tongo, ang thana nini mung twi, abo sabo. Sabo nwng video khlai laisa, photo rok khlai laisa. Photo khaijak. Kisa de. Sabo photo khlai na, sabo video khlai. Video to bo khlai. Boni bade se sawa. Boni bade khlai je. Ang thani tongma, phungo, phungo ya tabuk soi kok sadi. Ang jomo khe khlaijak, but ang tak bege sinai, ang tei oni bwrwi khlai ya. Thik sadi. Soi, ani ma. Bo hamjak se, tei kaisa bai khlai da. Sadi ma, bini agini girlfriend tongo nai, bini bihik tongo nwng sai mano ble. Tamo nwng bini logi khari phai hamjakma bai. Bai sto kok sana. To sadi. Tak tam khlainani, tak tam khlainani muchungya. Nwng to khari phaikha twi phaiwi. Nini bihikno bo nwng yakar kawi phaikha. Right? Tang nwng tam khlainani muchung sadi, nini bihikno nwng bahai khe justice rwnai, nwng nini bihikno bahai khe support khlainai. Ano bo kok sajak rw. Tamni? Bo tei phaidi sajak, ang to bo bai kok sayo tei, baira phai kok sajak na. Ang sajak ang sajak ang, mane, bo tei kaisa ang no phan sajak, ang no tong kam khaiya, mane phan sajak kam khainai. Or tong phano ang sajak sajak. Bo to ta phano raji tong. Sabo raji tong? Ang nong borok, mane nong borok. Nini nokni borok sai, nini bihikni se kok sao. Bono sao raji tong bole bo. Nini bihikni delivery koita rwgwi sai ma? Saimanya borok ang. Ang Nwng yang yang si tongthokno si paiya khe bagwi nini bihikni delivery date saimani se nwng. Ha? Bo bai bagwi sinilai? Bo bai bagwi sinilai? Waisa malai sinilai. Bo jaga malai sa? Mela o? Mela o. Lama o? School o? Bon para. Mo para o. Ras mela. Ha? Do, malai laikha. Aphuru nwng kaijak na le bo malai phuru bo? Koi mas wng bo malai mani? 1 year songjak aphuru mane. Nwng aphuru bo bai se malai kha hwnkhe, nwng kaijak si wng thang hwnkhe, nwng bo bai malai mani pore se nini bihik nang khna ble? Wng khna ble? Khe nwng bagwi sai de tabuk nwng nini bihik no hamjak ya na? Unknown caller. Sai de ma sa de. Nini bihik no hamjak ya na? Hamjak sukya? Agi nwng patogwi na khna le nini bihik no bo? Ang kuno bono patogwi ya, ang bo bai ang kok gwnang sa de phone twi. Thik twi sari. Sain sa ang bo. Hingke nini ama twi rok le bono hai lama bwskango nwng thangwi bwrwi nukmani bo tei roi kai rw tma. Lama bwskango ya. But bono ang nogo ma tukha. Tani ma tu ba? Kaisa problem kaisa ma tukha. Tam problem sa? Ang dol malai thangmani do. Bo bai je first sinilai, ang kuno siniya, bono samgra, ang man doila si. Ang kuno bo sinilai, biya nukha, bo bono first sin bo tongo, bo koloni jai tongo, bo niyom kongku. Oro phai do. Unknown caller. Bo bai thanga, bo ang saka ang samsar bwrwi malai thana gang, ang bai tong ba. Nini hingke bo, nini bwrwi hingke nini omo logini girlfriend de tma? Nini bwrwi tabok nok parani bwrwi. Kuno girlfriend ya, bo ang salsa phano kok. Kok khlai tong de ang. Ang doni logo thang, ang bo logo thangwi bas phalijak kha, aswk jang ani bai twi ma phai. Tani twi ma phai ba nwng bwrwi khoroksa bo hayano ta no nwng thurui tong phaini ba? Sal bwswk thurui tong phai kha ba? Sana. Nini bwrwi ta current. Nini hik. Nini hik. Iya, bini hik singkha. Nini hik no sal bwswk nwng twi phai phuru ma tong rw kha ba? Kok bujiliya. Nwng nini hik no twi phaiya de ba? Hingke koi din ni nogo nwng soya khe ma tong rw kha? Nwng stoi phaio bwrwi no to? Ang to ang mani. But nogo satok liya, tamo nogo sakhe nai kaisa. Omo bo para borok ba, mane ani nokni borok bo kaisa lachimung. Mane hai ma tangnai to hinwi sakhe. Abo saliya, olo ani mom sajak. Nang nokni borok sajak khe borok hino. Kagoj mane para khna khe to onek bejak tangnai. Saliya borok. Tobang kaijon soya, ang jabang logo rikha hinwi. Obo songni ni, jise songni ni. Hai, hingke nwng tani bono haje, hingke nogo tani thurui tong rw ba. Nwng nogo tongri da, ai khe nwng khe ba. Boni ma borok se phus khai hona le. Doko kaisa problem sadi, tamo bomo hai problem no nwng kwlaiwi nwng bono twi ma phaikha, no. Amono sai khna de, chwng amo tapan siya ko. Nwng tamoni bagwi bono nogo ma tubu kha? Ani, mane, bong nogo borok kwrwi do, mane ma baba baba thangda. Hingke o phago ang dol thang bong nogo. Hingke ang khe nokla, mane nokla tongkha ta, mane ekta borok nai borok. Thang bo khe bo phago thang bo khai mane saimaliya. Ebo ma borok khe ang saimaliya. Hingke ano rok khe, mane, borok ni mode khe ang, mane ang ma twlangnai o bwrwino, hingke bichar achar nai, ang sao ta. Kuno dino kuno nokni borok no phatro malaiwi, bini bwsajwk nok bisingo tongwi, kuno buma buphano no twlang thani hinwi sa sana. Ang boni nok, tongmo, o duglam ni yang sayo tang asuk tong tang mobile nai tong tang. Hingke boni ma baba phano. Kaisa bong pala de borok kwrwi thani, abo jotono hamya wansuknai. Abo to kuno hamya wansukna kok kwrwi. Nini loge de malai. O bwrwi bai, nini bwrwi bai, nini hik bai. Bo malai o. Hey, he is still lying. I know he is still lying. Ang saimano nwng taphano chalak sai tongo. Nai? Chalak ya, chalak. Nai? Ang jeswk hamjak kaham nai. Bujikha da? Ekdom hamkha khe belai no hamwi thango. Hamya phuru khe ang saimaya bo jaga songwi tongo. Abo khe ang nini thani kubui kok khnana muchungo nwng tamoni bagwi tabuk nini bihik no to yakarwi kabui. Nini bihik no nwng tini jwngjalo siri gai kha. Kha kharap nini bihik no. Kha kharap sakha de. Kharap wng kok sabli. Bwsa to nini nung na bole? Ani sika borok, ano se pherok bo ani no. Hingke nwng khe nini bwsai ko soya. Nwng kaijakma bwswk boyos wngkha? Kaijakma bwswk boyos wngkha? Bwswk, bwswk bolok kha? Bwswk kaisa. Bwswk kaisa kha kha. Nini nogo tongtwtwi bo pregnant wngkha bole? Ang bara khaijak bole, jesa ma ang. Bara ang. Bo mante nwng baire o phai. Do nwng baire phai phano to nini bihik nogo tongo, nini ama baba tongna bole logi o. Nwng tabuk nini bwsai hwnwi do sai do. Nini bwsai hwnwi sana muchung. Nini bwsano accept khai khe na. Nini bwsa se hwnwi nwng bai khe nini bwsano yakar kai phai mane khe nwng bono sai tongkha. Ani bwsai abo ani bihik bui oini swlawi tongma bagwi. Ang bono khari yakarwi kwlangwi bono logi thanai hinwi bono sakha na bole, sar sakha saya sari. Kubui kok khna kha da. Mane khe nwng bono bo thokai tongkha, nini bihikno bo thokai tongkha. Nini bihik pregnant wng thangkha khe nwng oino. Naituk kha tamo hinai? No. Hwnkhe nini dol ni mung tama abo sadi. Ha? Nini dol ni bumung? Somir. Somir. Call khaidi, phone ko. Call khaidi. Ang phone se kwrwi. Abono number kwrwi da call khlainai. Tabuk nwng bono patok phuru to nwng bono sakha bwle nini hik nwng bai tongya, ba nini hik oini chwla bai tongo, nwng nini bihik ni boro choritro tisa khna bwle ya si. Tisa kha tisa sari. Tisawi nwng bono to sawi to bono biswas khlai phaikha na bwle. He da? Nini, nwng tabuk bono sakha na bwle je bini bohok bwsa tongmani nini ya buini sini sai tubukha. To sabo sai da? Sakha na bwle nwng bono, nwng bahai khe sarak sa kokno. Nwng bai bo kaijagwi phaisa nini nogo phaisa bo obono wngkha nwng bahai khe bono sarak je abo nini bwsai anai. Nwng bai kaijakma bosor kaisa wngkha, tabuk bo pregnant wngmani se 9 months siko. Bo kaijak swkang pregnant wng phaikha bini nogo. Haida sare. Tamoni bagwi nwng kaisa kaisa no bihik no haino khela da ma tong bwrwi rokni life no. Che sengra da ma tong. Ano bo life thungya bwle. Sab thungsa khe tabuk. Video off kora. Nwng kaisa minor, 18 bosor kaya phano nini Aadhaar card ni rok swnam. Nwng jodi nogo thangya wi nwng police o surrender rwya hwnkhe nini babu song je nini mungwi FIR rwmani withdraw khlai manya. Withdraw khlai manya, ang to already police o nini documents no already rwkha. So police rok bo verification khlainai. Aboni bade norok minor twtwi no kai rohor kha hwnkhe nini babu, amar babu song bo problem khlainai tabuk. Haini bagwi nwng thangwi surrender ma khlainai. Bujikha? Nwng no kebo buya kebo tokya. Omo muitu narwkdi hinmai nwng kaisa bul khlaikha, okay bujio. Tobo khe nini loge loge khorok bwswk borok rok kosto man tongkha uansuknai. Oro nini ama tongo, nini babu tongo, tei nini hik bo jottoni kotor problem o klaijak tabuk. Phainai maso delivery wngnai. Bo o delivery somoi se bini bwsai osor nangmani somoi. Right? Aboni bade nini hikni bini ma pha, bini ma pha bo problem o klainai. Because norok wngkha minor no kaijak wngkha. Nini hik phano se tano phano 18 bosor kaya kho, ba 16 bosor sino, 16 bosor sino ba pregnant wng thang bwle. Haini bagwi sao mwnai, kunu ya, nono kebo buya, kebo tokya. Kunu phano khlaiya, nogo thangdi, nogo thangdi surrender rwdi. Phaikha, nangkhe nini hik bai nwng kaisa maphi sani phano tongwi tongdi, o hamjakmani yang yang ni hamjakmano pogwi thangdi bai. Kaisa nwng hik hwnwi songwi nakha, obo hik nono tongwi rwdi, tabuk nini a jaga bwsao phaiya nai tongo. So, o bwsano to nwng khibi rimaya bwle nini ya hwnwi nwng hwnwi maya amo. Nini kaisa responsibility wngwi thanai, nini boyes kaya kho nwng chakri bo tonglak ba puji tonglak. But nwng kaisa lama le naituk manai, nini hikni logi tong hwnwi nwng gana gini tong hwnwi mungsa le mungsa nini bebosta wngwi thangmano. Saimano nini bwkhao hamjakma tongo no yang yang. Tobo khe o hamjakmano kotor ta khlai chwng tabuk nini bagwi nini hik je tongnai tabuk pregnant 9 months. Phainai maso, o maso sini sao delivery na, na phainai maso? Phainai mas, next. Jisma bonono osol nangmani somoi tabuk. So thangdi, kwchang tongwi di, nangkhe maap sani di, no problem. Nwng do thino lasimung wngkha na, nwng amtwi khlai kabo khani ko nwng lasimung mano, tobo hwnkhe nwng jodi thangwi maphi sani thang ang hwnkhe borok kebo nono maap khlaiya hwnwi. Kebo nono buya, kebo nono tokya, nwng sudu thangwi, ang phirogwi phaikha hinwi simi sanani, nini bumung twi je se case rijak tongmani abo withdraw wngwi thangphainai, tei nini hik bo bini sai mannai, nini bwsa bo achai thangkhe bo buphano logwi mannai. Nini ama babu jodi nini babu nono khibi kwlangkhe nwng tini tongthogwi tongma khamu ba, nomo khamu ba? Same thing, nwng uansukdi je nini bwsa bupha kwrwi bo bahai khe tongnai. Nini bwsa, nini hik bwsai le bono khibi se kwlak kha hinwi hwnkha khe bini bupha bo bwswk khe dabba kotorma nangnai sai de mano. Kaisa bwrwi borok waisa dak nang khe dak kotorma tongo. So o dak no nwng swkmai mano, swkmai maya wngya. Nini uporo bo dak phaiya. So nwng nwng thangwi, ang bul khlaikha, I am sorry. Aswk si. Tei kunu nangya nini thani o kebo. Tao nwng oro thangnai bo nini ma babu ni rang khorsa kwbangma. Nwng oro tongkha hwnkhe bo ani thani kunu option kwrwi. Nono nini age ni onusare nwng kaya, ang nono child welfare department o police yapharwi thangkhe nwng aramse 4-5 bosor, 6 bosor ni jail o thangnai minor ni case o. Right? Nini loge loge nini ama babu bo jail o thangnai. Nini loge loge nini bwkra bo thangnai, minor no kai romnai. Case jodi torwi thang khe ta. Kadiba, so nwng muda muchung pura family jail o thangnani. So mwnai, Kebo nono kunu hinya thani. Return phirogwi thani nini hikni aro nini bwsa achaikhe nai tongo, kaham khe bihik bwsa naidi. Tripura o no yang yang jogajog khlainani bebostha khlaidi, income source. But happy khe tongdi, yang yang buini naithokno nasingwi nwng hamjakma ta thani, nijini hik no nasingwi tongdi. Thana jaga si sari no. Ha? Thana bwlai no. Yes, no. Thangnai bo. He's a good boy. He'll go. Right? So, nwng tini pohor ni nogo thang tongwi di. Nini babu songbo nai di. Kosto wngwi tongo, rang rok bebostha khlai rok maya. Chwng chini room o to toni maya, because chwng custody o toni maya. Nwng kaisa minor wngwi noni case ni twi chwng custody toni maya. Nwng bini thani khe nwng nini dara ni hisabe nwng bini thani tongwi mani. Right? Nwng dara ni hisabe bini thani tongwi thangkhe nwng tini horsa khana horsa tongkha, time bini phungo khana dipor jora ni bisingo ticket ni arrangement khlaiman thangkhe time bini phungo nwng nogo thangpai sidi ta. Thada? Thani domnai. Thangmani thana bole joliwi tongo ang sabo nini babu joli phano nwng babu hwnwi bo babu. Tokro ni kok ta sadi nini babu nono busi torwi aswk lok rwdi phaikha. Babu no respect rwna singdi bai. Nini babu jesphano kaam khai tongo, jesphano samung khai tongo, but o babu no respect khlainani always tongna nangnai bwkha bai. O babu. Tai nwng bo nwpha wngkha, nwng bo babu wngkha, tai nini bwsa bo nono respect khlainai. So, abono babu hai duniya o best friend tai jibon manna. Babu, bo si nono asol, bo tini ajiwi pohok pogri tubi akhano tini asol tor bwla khamu. Nono bike bo pairi khna ble. Nono hamjaknai pairi na ble. Hamjakya khai jisman dai le bere khamani nono hamjakma bai nono bike bo pairi kha. Yang yang thang bwrwi bo pathak bwrwi bo kaijak ta bihik bo bo kana kaijak ni bwsa bo kana jokha. Abono bad rwi se tai kisa bwrwi pathak di phai. But no problem, abo rok no. Enjoyment wng to, o boyos o to enjoyment wngwi thango. Life o to phai thango. Life is all about enjoyment. So no problem, nwng kisa enjoy khlai phaikha, kisa bulum thangkha, but unfortunately abo social media kau kisa viral wng thangkha. So abono pogwi thani, nwng tabuk thani sai kha khe nwng nije no social media je nini hit no thani camera chabai bono nwng phili takhuk kisa phaigra di dara khe. Mano bole? Ang jo, ang si kisa misa lama koroi thangmano kisa phirogwi phaiphikha. Obo lukurok ano nakar di hinwi nwng sai mano nini hik ni bo choritro nwng thangla. Nini girlfriend ni tongmani bono nwng bo to bini bo tongwi thang si bini bo tongwi thang. Mane? Khush? Jaiga ghar? Bad mein mukra nahi. Nwng tabuk kiri pha ma udo. Thang ta, ta. Ulo, thang, kwchang, kwchang thang ma. Okay. Ano no problem no face ma khainai. Problem no jodi face khai khe nwng tabuk o jaga tongwi thang sinai. Tei nok thangliya rok hin jodi nwng hai khe uansuk tongo hai khe. Tei se life o problem phainai. So problem no face ma khainai. Ta jodi chwrai wng pai la nwng o jaga bo tongwi tongwi tong tong ha. Hai phano problem phai phini kho. Busi khana bole. Nini Aadhaar card?